Pumai phu ke hai, lapen nelitum party ke inget pen bang lapen nelitum LA committee, ako KG lapen center pen. Sir, pini nangtum dak APHLC party kebanai pen pini dak mei padodong aputhak nangli ahin pen nangpachini tha sir. Oi to. Pini dak Arnam Nangpi Amoksi arlo, dak Langnirja along pini MP candidate Sir J I Kathar aphan tangkar ni lapen part dak Chirok Tok labangso amei pini Arnam Nangpi arat Langnirja along kachoro lo. Lapu-an arat dak chetong thek apot APHLC asong pen amei ke lapu-an arat ke lake dolo. Athema nelitum ke ha achar achar pen gari motor toipo ingthumani time pu un-e mati. Si dak lapuson la rong ni rong thom pen kepangrum, lapuson si rat kepangrum bom si lapu-an arat ke dolo. Si choro lo dak Langnirja lapen Tebok Terai arat ke do-an aphan sitame nelitum labangso asong aphan kekroi, itum a-candidate aphan kekroi pen pini dak nangchoro mate choro lo. Si non kevangji MP kilik ahut ke neli Karbi Anglong arat aphan isi vet neli choningri kangtung. Choningri kangtung abang lahelo. Itum Karbi Anglong ke la Hemprek alam pen ansi itum pasuchot di election ta. Lapen rat atum ta laso alam si pasuchot. Si pini pen ke itum Karbi Anglong arat atum kamatha isi kachelar nangji abang lahelo. Ison hini alam si itum matha nangpo. Hemprek ison pen kedordelo. Hemprek lapen inglong arat aphan keraikom matum si nangji dak hai. Labang la nangkok. Sixth Schedule aron ateng pen inglong arat aphan keraikom hai atum komatlo. Labang chak nangkok. Lason hini. Hemprek lapen la Tribal Protection pusi pulo inglong arat aphan keraikom. Lason hini ke lake akenangsot isivet lo. Oh, alin alin isivet nangpo. Labang ardi do chetangpo abang avelo. Lake lason hini ke lake akenangsot lo. Apotsi pini Karbi Anglong arat kamunthi nangji abang ke pini BJP le punon, Congress le punon, Hemprek alam pen ke election si pathu icho. Lapen inglong arat aphan raikom nangji puke pini ningje hai he. Keje kebe atum aphan amen than nangpo, trading license, beha bepar keklemji amat sai ta ingthan nangpo puta ningje hai he. Apotsi pini APHLC asong anvet lo lapuson kamatha hai kaningje hai ke. Apotsi non kevangji MP kilik ahut abang ke Sir J I Kathar lapen APHLC asong aphan pisi pahaipo pu abang matha thek nangpo. Labang akenangsot. Kali pulo tangte non ethi dothulang. BJP Congress along ke lake Bihari atum ta doji, Bongali ta doji, lapen kaprek kaprek dak ke chepatumdunpo lake. Bang eklai vet si doji. Ante APHLC asong along ke Bihari Bongali ke bang vet helo. Ante nelitum ning the ma si ning thelo ante. Emethang the isi aphan si ning thelo. Lapen inglong arat aphan si ning thedamlo. Anke halapu Bihari Bongali atum kachingrum along si ako itum a-Karbi arat atum ta inglong asot hapu si ako chingrum thurong lang. Lake ning thelo, ning thelo ta. Lasi non la kaningje hai ahut, kaningje kangtung ahut le Karbi Anglong arat atum ta chetudun. Chetudun pakan utang itu hai. Lasi lahelo pini Karbi Anglong arat aphan choningri ke lapen dak Langnirja Arnam Nangpi arat aphan. Tangte sir, tuve apor nelitum ke Facebook along theklonglo je, Lumbajong along hala IT cell laso nephan raikom saiti atum kenep kangnangkom laputhak nangli ahin pen kadak lam pachiniji ma sir? Oh, la kenep kangnang aputhak abang neli pujin abang. Hala amethang akengtong chibikok si bang akengtong kedongdun puson si mandet. Alanglitum abang pulo halaso photo pini ke edit alam mati. La hala arjan isi edit det pulo, pini ke chong det pulo. Laso pusi ning ke-oi pensi, lason pen ning pusi PS bang pini. Ante alangtum pen klem ante. Di, neli karju kangtung abang ke. Alangtum ta klemlo ke ante. Jongsi pini hala Rongphar sangho aphan pini lepon cheklo, case pidetlo, son son pen det pulo. Ante hala alanglitum methang amonit aphan ta chinep chek tha. Kipulo ason kethak nang. Lasi lake kiar tang ason klem nangne. Komane aphan jongsi lason klem nangne pu pulo pulo tangte thakte det ne. Klem klem te klem te rapet nangpo. Non e komane aphan ke nangle pini party song pu amen pensi. Methang kengsi aphan kacheber abang le chokche. Oh, lasi amethang kengtong chibikok si bang kengtong kedongdun. Laso abang ke lake chokche pilo lake. KCP hala Munna Chauhan ko ko-an e pini kangton kangji. KCP hailo mate. Lason dolang. Ilitum along te aron ri pen ante itum alongle phelang nangcherai pini Sarthe Phangcho alongle cherai pidet ningkan thomkep. Laphan kopilo klem hai ke ante. Tuliram Ronghang kehai pini emethang a-Karbi atum aphan penep chek jail thap thotsi ning tang upo chepek lain. Lake jok ta un lake. Osomar aphan ardep thak ini ta thek he lake. Hengrak un-e lobong panu pu lason ale ave mati lake. Nangli jongsi kangtang chepaklangji pulo tangte pini Karbi Anglong arat kesung pajok pajok. Nangliphan ingtang-o pu nanghokji. Sita komatne aphan dukdet boidet aphan komatne aphan nangli pu panet, panet chek, panet chek lake. Nangliphan ingtang-o pu nanghokji lake. Nangli abinong hai kere ke kaphere thektik abang lo. Kaphere apotsi nangli panet chek lo lake. Nangli lam pen than pare un-edetlo pu un-edetlo lake. Thekthedetlo. Amethang atum abang lata klemkle puson te neli thangnat pudun thai ave. Amethang choklemvek mati. Lasi lake chokche. Si pini lahelo neli puji abangke laso panet chek abang lake chokchepiklo. Amethang kengtong chepiklo si bang kengtong kejongdun si pu nangkok.